Manipur-dagi kuna Khuga Dam ena hujik mayamna yengnaba chanariba dam-dudagi chentharakkpa Khuga Turel-gi mathakta saba adugumba yamna liraba sorana ngasidagi sahi yankhai humpugi mamangda sakhaba litan thong thong ahaibi amakhakni hairiba thong asigi nakan-nakanda tariba phulsi koina mamingdi manai Sanang Konjil kumbi Sanang Konjil hana khangnai adubu thumsi koina thengajabada Manipur da laiba litan thong mayam ama khoi thengajakhe Pibam yam phate haiba mayam thenajare adubu ngasi aikoina thengaribasina hena khwaidagi hena pibam phatabadu ngasi aikoina thengajarakpadadi masina oigadraina khairiba thong asi khoi ubak yaudre masi kunja singna lanthok lansing khairiba khul Sanang Konjil khunjiki nakan-nakanda laiba khulani sedumak phogding yam tangai phadaba oibanina kunja singna masi wana Wachet khairaga haiba thong si thembani adana masi tasengna khoi mang lanbada ba fefe haidana yam tujungba pokpa makak oi masi soidana turianda kaida taningai gumba kudong tringai oibagi sansu adugi matik wangena anau lainga asida leibiriba aikoigi honorable CMD haugi khungang chasi sing chasi haina singba yamna tonganba project ama praja miyamgi damakta tonganba wakhal amakha khadabiba adugumba honorable CM koi kai kunajari yana sargi puning chinjari sarna tukoi soidana masigi thong asisu litan thong asi kunja singi kantolan si sarna mathang program paikhalakpada yaubirakani haibasi masi mafamsida lepsaduna miyamda pawdamjariba aikoige chapsaba thajajabani thajajabani